Lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo umjakini forest range alo puthot ihum bolero pick up KarbiAnglong. Royalty choklim kali lepute KarbiAnglong asangti arlong koila angtan ponlong lelo. Monsing teron lapen kangching teron arong atawar lapen dolong kasaloklong apot radatum em surjorong parapan kachoro kepajir. Humri damikta langni TVS dipu adim lage Birla dipu Manja Road HP petrol pump adung office contact number lage 9954577274 9678687200 7099608726 lapen 936548232 along. Finance TVS Credit, HDFC Bank, Axis Bank, Exchange Insurance Renewal, Hehui Tamei, Long Ponigji. KarbiAnglongLIVE adaba birtang tonpen arjupanikta. Umjakini forest range arlo puthot thengpi ke pon kanghu bolero pick up a truck registration number ML10D1636 ingnam raikomasai khiatum keneponlong. Birta kelonga tengke thengpi ke pon bom ahut umjakini forest staff lapen ranger chilang petpen ajo patrolling ke dam bom ahut men towar chitong lokpen thengpi ke pon bom amotor aphan arplung dunsi towar ebeng an phodunsi kangho motor aphan nep dunlonglo. Range officer ranger kolom singing tipen ke pachini pon tengke patrolling dam bom ahut men chitong loksi neponlong loklo. Lapen apor sitame ada por phai ke thom apor ansi neponong lo lapen umjakini forest range along rangerang hoi nang chipalong lok pen ke aronri pen kanghu agari motor mate humpho an neponong lo pusi pherang ke atheng lo nang pachini dun lapen ke wangjilang iprang tame thengpi kerot kanghu atowar ke claim rino puta pachini pon pulo nile tum kai keson tathak staff pen normal patrolling dam bomason patu welo ba patu dablo por phai ke thoma por lom anlo nili tu butumi aning saman ke ba pu kai son patrolling dam bomlo pu jupang thang phuri lo amat por phai thoma lom ihum gari pu katusi na thupen wang moma tur theklong lo mano so tur pan kang hong check dinji pulo ya to amat thekta theklo agari itu mau forest agari yang thek lami pomat musal dengan tuar nartusi ke kat kapang tangpot atik kang ho thing pe agari ke pon bang kapang tangpot man itum tala so ke kat pon chini masi thing pi pu chini lor se ke plung dun lo ne riam ta plung dun pen padeng telai pu arong musal ding sabit area tuar so nasi ke pon nitum da ke plung dun krilo ha atwar asulo damathai be tum pasang nang kok lo malatum ke kat phan bodi do gari pasang det pen mane tum dale dun prung ma chabi ji pontek thema se chabi pen otikang kok mat nitum wan eglong det lo aglo I think pi bang tita sapa posigipu tita sapa thing pi mane tum range office an wan det lo ono se range office long pasang ikok se further investigation of process pan safe custody tani pusin neletum office campus longan wandet masin nanako dakse vi koklo masi non officially a process to me by investigation to make son se komasi bima po so pan non ko ke safe custody vi koklo Chinthong pen hemari rong par KarbiAnglongLIVE. KarbiAnglong Autonomous Council pen Department of Environment and Forest pen executive meeting along kachiparai tang ateng pen KarbiAnglong asangti arlong koila angtan ke pon anaphan royalty sika pharohini pebat ponlo lason si kedam tang 13 July surhini rank kora phorni KarbiAnglong Autonomous Council pen Department of Environment and Forest asaikam angbong executive meeting ingi ponlo kachiparai pon atengki KarbiAnglong pen angtan mate Nagaland Manipur an ke pona sangti arlong koila do an aronalo choklim nang jila pen royalty mate medu pharohini an ador pabat ponsi
kadukawe sonthom aphan aronalo parai ponsi DFO East West Karbi Anglong lapen Hamren Division aphan sodak pen pachini pon bangso tengpen ECF Monsing Tisopen Japon Forest Sai Kampen Manjalong sang tikar thang atrak khang ponelo Bonta Karbi Anglong Sen Supplier Association atuma phan thangnat ke pachini pon avi pinpen men sang tikar thang atrak ke khang erabangki chokchi pusi Karbi Anglong Sen Supplier Association atumpen pherangkia thengno ningje pon Halapu Forest Sai Kampen Karbi Anglong Sen Supplier Association angbong kachingki pachiton sang tikar thang atrak do an pedamlo Karbi Anglong Sen Supplier Association lapuan kachingrum nang ko thebangke pinung benili tumagari radak angsong ben order do pamen benili tumaphan gari bang nang khang yatlo ke khang a thebang order alwateng pulotangte ni tumaphan per safety along 200 radak royalty dekang ning si pulo ene council royalty ateng pulotangte 140 lason sen choron bangke per safety along si per siam along 200 rupees na impo ni tumaphan asini tumbangke moholdar along pen haladak pani tum royalty kwan makipinai pidekang lo la pensame tum range salong made nitum ofom jitame tum ingthan iglo ofom nitum totally hada kwan ma payment gipinaya teng pen nitum phan suri ni si ofom e palo nang enlo ni tum phan nasum la so teng men si tum claim bom dam bom si pinia bangke la pan ni tum magani nang ke khang che ke bangani tum bangke mangulo la sila bangso alo order nang ki pi bangke council ben musimo pen ni tum dak manja range ICF sarnang pachini lo angsong mesoro nang pipulo la sini tumbangke la so order teng pen masi follow lo salam tumbang pulo la so ka follow teng pen jong si ahok lo plotang te chok wa phis sami tumbangke immediately alang ni tumbang action oriented masi tumbangke pinung vela panarmu chingrum nang kok lo mangu prong lo ni tumbangke order lo teng plotang te la da ke green ses salang ni tum mention pon lo la si environment plotang te green ses si dampo he asila sobo thak lo tang de lage sangti aphandet pasimo pen gi birta na bachini ni tum phan se gai tum green ses along langdam polo tang de lage environment lopot sangti det kale se arlong koila thengpi pen chenglok alang tum forest or muan bang kela soteng si enangi ma basin tum mathalo asame ni tum bang sangti bange sangti phande chor bangla tum sangti phande sila puson adai nang en roma puta ni tum bange jongdam lo asi nona teng polo tang te sangti phande sini tum phanang target bang ason si dokok lo ni tum bange la sini tum la arona teng ben council pen bodan de la bang ni tum isi chingki nang chathan pen tum tame chuningri pa he asi tame la na bang lon mani tum bang un ilang piun ilang kolam lo ani tum la form kon thane ko hum malong pargar long anlo ni tum nom na form bang ge suru hini ma 2500 la sing than bom nana mat ke dak mane laka chu 13 ani jitula last isi do he executive committee Karbi Anglong autonomous council pen ke cheparai pon sonthom hormu dolo la environment forest long mane first bank ke imposition of relation of full royalty la pranga CO la thinki kam claim to 1% royalty non na ka 10% pinang ko na ek number lo second bank ke imposition of green chest pula hai di per cubic meter long 200 but outside ke dam mane interstate bang jene manon Nagaland ba Manipur songa dam hai sangti la solong si per cubic meter long 200 ke mani realize na ko levy le tax lo nane tuma department mala sangti chotma mane arlong men chenglok kola pen chenglok kali kada ko velo laki suppose non jidi arlong Nagaland dam ta Nagaland le so towar le arlong hela ta arlong man ta lagi effect possible popol lagi sangti phanchot kola me News report KarbiAnglongLIVE Jakhong ni phai kritrok lakhaing koraisi Borjan constituency angkang rong plimplam ahawar kedo monsing teron lapen kangching teron arong arat thurpak pen towar lapen dilai aroi ke kapji aphan dolong kachasalok awarsai KarbiAnglong Autonomous Council EM Surjo rong phar kerap ke paji report hadak aradatum kachuro pajirpon kedam tangani dolong lapen towar kememe derajok chojor cholang sita nangkang hornang kesokyun isita piaja epen nang kechar chongnang school kidun ausomar atum lang thepia hut dolong lang ponrai hut
arwi janglo lepute inghan kanglit pen school dunamatsi un e non kaselam lake RG kiding o aphan ke kali lasi kedam tang upper HDP mass joining ahut Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kaning jetekang RCC adolong kasemarji aphan chechak tekang lasi nang pachun pite nilitum ke nang litu malong si cerap ceto bom luputa hadakara datum pen ning jebdun penalang litum phan chairman pencenglok pen litum sar sujorong phan pencenglok pen tim Karbi Anglong alang litum phan suri-suri ke keropila asi ilitum phan ilitum ningarong mimi bangso kisung ke ilitum non het non dik pen kali ningkan ingkoi thong kep ti kep pen so selo ilitum kisung kin i pen danglok bangso delong la pen towar stami la lang litum phan churu reun e si pini alang ilitum phan alam chak pen na alang litum nang kichak te kang pen ilitum phan nang kirap pot ilitum rat rongnya rat chingwai pen si bangso adelong kahinu ajoini alang litum nang mathatikang si lasu along abang ki nilitum rongnya rat chingwai si delong le kim nang pulo wa khisita non ke bicheng viria por amasi non mat kim lo portang te litum lang ke thia por dolang amasi delang nang pon pidet ji po joini pen si litum chingwai rongnya rat agang beratum pen chingwai si apot kisik sak nai ke tuwarta siksak piglang lang bunglang plate school smart ke dam ke wang ka siksak po joini pen litum arlong le thok det na sar tum nang kirap tangka pen pun litum chingwai lo si arlong tanon litum thok bom lo si la delong abang ke litum hogote ma sar tum nang kirap bang ke bang so delong amen pen si ha so hot litum phanang chak tikang sitame litum abang ke la longli arlong si thok rong lo asila delong abang ke nilitum aning kan wang sitami la utu la pen tempu le papar kon chichira phan nilitum check si chubunai bom lo asi alang litum phana ko chuning didun kangtung abang la pu helo je ke damtang dak HDP along Mars joining hostame ilitum sar CM Tuliram Ronghang alang li phan sitame ilitum penpura lu pidun tado penalang listame nang chichak te kang lo RCC bridge ke dak ke pipinaya ke nang sot penang pipu ni tum phaning nang pathi te kang dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong Live Lakha Sirkep Amreng constituency ke parlo jirikindeng ahawar along Arnisivet palong niadim mass joining ajame kedeng Amreng BJP Mondal Committee atum chepater piponsi mesen pen mai pichun ponlo bangso mai along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Rup Singh Teron MLA Dor Singh Ronghang MACs EM Satum Chetongdun Labangso porahut rong ke parong araraphan black topping atowar school ahem kemisen kijuna lang Mary Hing non prap chinpen pipon popusi hadak araraphan chichak tikang lapen langsomi pierong araraphan sidami ke ongdung kaching thorasai dengpon popusi rada thengno lamthe jaikang lapen prekjam asong atum amethang asong che osi Bharatiya Janata Party mate BJP asong along chepokdun Rongnya border lo, isi ke intercept border Meghalaya lo, isi ke interdistrict border la ke NC lo, Dimashq lo, la hiye lo sida Karbi skap warong lo, la sida ka police station lo mangke, nona mangke cuci damtang mangke daki BJP mangke rendet, sida nona mangke angton si, acili celata vela angton sida mangke tim Karbi Anglong mate BJP party lo sinang gumla, la pengen lidak pang dak konlo. Skill development pen chenglok daga somaltum school kidun phanka siksak do tala high school of fundamental ni Karbi Anglong Autonomous Council the recognition par lapen permission people with financial benefit people lapen prajin dan dang school people dia phan ilam chak kilo lapen ga tuar bang ni dak deng konelo da pen ke sai pen sideng kono survey ta rangelo ice cream na ipurkelo lapen da karen da meni Lempon ko si pulau la pun kita na langga dah kesiksa tu, apa yang kami ni ring konang pulau la benam kita orderan kami ring di panjia pansi ini kangga. Jirikindeng pen Samsung ingti Karbi Anglong Live.
Korkanthi constituency ke parlopon dongmukak ahavar Mairam rongpi arong amekar Maya Singh ingti achor sangpi manai teronpi artaningkan plikebra pho ningkan isira cheklojon trok aprang alangli kensara ke so kelong lok ajok kiso kachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dor Singh Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisolong kirap kachohang pon Manai teron pi alangli ningkan isira chiklojon trok aprang pen project akiso kacholong lok ajok se kachelang hemalong an kiso chelang damsi kensara kiso ang thek nang ke klang rok ajok alangli tum khi dat do an pen kiso chelang si longle phelang kachopang reng achainong hanve anta chipadoi nanglo bonta kiso bang kimimi derajo kiso kachelang jiaphan nona bangke abidi jut koklo nona bangke alang litum arideng akhia dat masap soveta kavi derajo hemalong si kiso pachichak nang aret anpar ke thangta thek thederlo lasi sangpi manai teron piaphan kiso kelang jiaphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dor Singh Ronghang lapen Korkanthi MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisoa Tumalong kirap kachohang padupon lapen ningke mea bang phu abang phia tumjong si kirap jining hang pulote la screen along ke paklang pon account number 432714181010 IFSC code SBIN 0003050 lapen mobile number 6002059867 along kirap ke palivek chia phansi kachuningri pedopon hai tumong anu jo raju tusu halang ku sige halai dosing ronghang hai MCM terang hang tum la tum hang kesana puluh kerap asaurat kan dai nang abimah puluh ton heng lo ta mane ni akalo anta kon la skin budi duga ha mane awit kana thoni akalo ta amek mane churlab lo ta kela dowai pa najur ko an kela mahi dam ning bonon sari tarik tam sunang pu to to yon thom an dele kiso chalong da kiso hala happy asa uwe ma susi ma ni kambe to klembom chongdat bom he tulama se lomta bang kamek do ako kela pelma idel nang limen kiro soning ni limen mana teran dang arong ga ho dong muka pen sem singing ti Karbi Anglong Live Kedamtang jakhong ni phai krihiniar ni dongmukak arong supialong All Party Hills Leaders Conference rachari asong atumpen son pho puthak protest mate kachisonga jaimek kepadopon Bangso hu jai kathar IAS retired lapen Bikram Hansi Maiphu Hamren LA Kursing Timung Sarkiri Rongphar Babul Rongpi atum chitong dunsi protest mate kachisong padopon lo laso hut protest mate kachisong pon ke sonpho aputhak kachesong padopon lo laki delay of municipal election Karbi Anglong no lend to Ambani and Adani total withdrawal of solar project in Karbi Anglong immediate implementations of paragraph 2 subparagraph 7 of 6th schedule to the constitution lapen no autonomous state no rest hupen kachesong padopon dongmukak arong sopialong All Party Hills Leaders Conference Racharia Song atumpen kachisong mate ka protest pon akut kaning je pon alamthi nanglitum arjupon tha Karbi Anglong adang si West Karbi Anglong adang si ta town committee lapen municipal board a election kape donangji ningkan o aprang si donangi no anta pe dode det la kape dode det ke lam sugali athemai litumandet ke demokrasi det demokrasi pulote munita tum aning ke hang pensi sejalong ni municipal board tame town committee tame munita tum rata tum aning ke hang pensi sejalong ni pulotang te alang litum
election pedora amit hang alar komat sikar jabdun bo mahala municipal committee along board along meeting along lai amunit do nangi non ke ilitum amunit avidet lo BJP atum count CM atum EM atum aning ke hang amunit si hadak bi roi dat lo kang rat le kang wai kali la posi alang litum demokrasi adet aron ta pipuk dak lo la pen rat atum aning ke hang pen pacija long le det lo la posi la election ke pedu serak nai pusi nelitum kadimat la peni la hello number 1 no number 2 bangela ke solar project hala khotkhoti na thua bangta kape doji bori lo non anda bori bom lang pusipu edibia alo no bang ni tum pa cancel det lo deta alang litung ka aku solar project hadak chot kali wesa na tu kape doji la penha singhason ang long da kape doji po alam ta do la kape doji pulo tekne la ka binong ke ilitum along le na back door pen nang gichi fancy la ke claim la solar project tame Adani Ambani Domhan Longli ki pira company ke claim ra sakuri bije ta ho development claim ji dang ho po alam lai hui ke la ke lam jong lo athemas council tum development ke claim ji apan department home cap do department home cap do alang litu la home cap pen claim bom ta do la pen sakuri ta hala home cap along le pi bom ta do non ge alang litu bangge education department long ta master kam ta ha bongo sena RSS Bihar sena do mansi pirong dong mukak pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE Tang de pinia da babirta ke lapan si kang ton paniklo